Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ferdian Zulkarnain dari Politeknik APP Jakarta. Saya ingin mewawancarai Ibu nih untuk tentang mesin cuci Aqua QW 880 XT. Oh ya, silakan. Ibu bersedia? Ya, bersedia ya, silakan Mas. Oke, baik. Pertama-tama, perkenalkan Bu, namanya siapa Bu? Sri Arafa. Kalau boleh tahu usianya berapa Bu? 48 tahun. 48 tahun ya. Alamatnya di mana Bu? Kemangurayan nomor 126 Jakarta Selatan. Oh baik, Jakarta Selatan. Untuk saat ini pekerjaannya apa Bu? Ibu rumah tangga. Oke. Ibu rumah tangga saja. Ya baik. Biasanya untuk penggunaan mesin cucinya kapan Bu? Saya menggunakan mesin cuci seminggu 2 atau 3 kali. Oke baik, berarti rata-ratanya 2 atau 3 kali ya per minggu. Ya, seminggu. Ibu sudah berapa lama nih menggunakan produk mesin cuci Aqua QW 880 XT ini Bu? Kurang lebih 3 tahun. 3 tahun, baik. Jadi fitur apa nih Bu yang paling Ibu sering gunakan di mesin cuci ini? Hijab mode, lupa deh. Oke, baik. Apakah Ibu ini pengguna baru dari produk Aqua? Iya, saya baru menggunakan mesin cuci ini. Oh, baik. Apa sih yang membuat Ibu tertarik nih dengan mesin cuci ini? Harganya tidak terlalu mahal dan juga fitur-fitur yang ditawarkan sangat membantu saya mengerjakan untuk mencuci pakaian, terutama hijab. Oke, baik. Berarti lumayan membantu ya Bu ya mesin cuci ini. Nah, ya. Harga yang Anda keluarkan untuk membeli mesin cuci ini pada saat itu berapa Bu? Kurang lebih 1,5 juta. Oke, baik, 1,5 juta. Untuk harga 1,5 juta, menurut Ibu tuh tergolong murah atau mahal, Bu? Relatif murah ya, karena ya fitur-fitur yang ditawarkannya juga sangat Banyak ya, Bu membantu. ya? Oke, baik. Fitur apa sih, Bu, yang menurut Ibu nih paling membantu nih dalam proses pencucian pakaian? Hijab mode tadi sama dynamic stock function untuk Dynamic stock menggiling. function ya, Bu? Oke, baik. Sama. Dengan kapasitas 8 kg nih, Bu, apakah sudah cukup untuk Ibu? Menurut Ibu nih, sudah cukup belum? Cukup. Karena di rumah pakaian kotornya tidak terlalu banyak ya. Oke, baik. Untuk desainnya, apakah Ibu suka dengan desain dari mesin cuci ini, Bu? Iya, warna-warnanya juga bagus-bagus. Untuk Aqua Japan ini, mesin cuci Aqua Japan, warna-warna yang ditawarkan juga bagus. Oke. Desainnya Desainnya, Bu, apakah Ibu ini punya saran untuk desain dari mesin cuci ini? enggak ya, sudah cukup Enggak. bagus desainnya. Sudah cukup baik ya berarti ya untuk desainnya ya, Bu? Iya. Apakah Ibu pernah nih mengalami kesulitan dalam menggunakan mesin cuci ini? Oh enggak, mudah kok menggunakannya, sangat mudah menggunakan mesin cuci ini. Berarti mudah ya, Bu, ya, menggunakan mesin cuci ini ya? Selama Ibu menggunakan mesin cuci ini selama 3 tahun, Ibu, apakah pernah ada kendala, Bu, yang Ibu alami? Nggak ada. Karena sangat mudah menggunakannya.
Terus aman-aman aja ya Bu ya, nggak ada kerusakan atau apa? Nggak ada, kalau saat ini sih nggak ada. Oke, baik. Apakah menurut Ibu nih mesin cuci ini boros listrik nggak Bu? Enggak juga, enggak dibandingkan mesin cuci yang lain ya. Oh, berarti dibandingkan dengan mesin cuci yang lain, mesin cuci ini lumayan tidak makan banyak listrik ya Bu ya? Ya, Oke, baik. Bagaimana nih Bu, menurut Ibu kinerja pengering dari mesin cuci ini? Udah cukup baik belum Bu? iya, Udah iya cukup baik. pengeringnya baik, sangat membantu. Terus proses pengeringannya juga cepat. Oke. Secara keseluruhan, apakah Ibu sudah puas nih dengan kinerja mesin cuci ini? Ya, sangat puas menggunakan mesin cuci ini karena sangat membantu ya. Oke, baik. Dia bisa Uh, sambil mengerjakan rumah. Baik. Bagaimana dengan fitur Dynamic Shock nih Bu yang ada di mesin cuci ini? Apakah Ibu terbantu nih dengan adanya fitur tersebut? Ya, sangat terbantu karena proses penggilingannya tidak merusak serat-serat kain, terutama hijab yang sangat tipis ya. Oh, berarti Sangat yang menghilangkan pakaian berbahan lembut ya Bu? Tidak merusak serat iya, pakaiannya? iya. Oke, baik. Menurut Ibu nih, apakah proses pencucian menjadi lebih efisien dengan menggunakan mesin cuci ini? Oh iya, sangat efisien. Saya bisa sambil mengerjakan pekerjaan rumah tangga yang lain sambil menggiling menggunakan dynamic shock tadi. Oh, berarti efisien ya Bu, karena bisa sambil ditinggal-tinggal ya Bu ya? Ya, Baik. Uh, Bagaimana nih Bu dengan hasil cucian dari dari menggunakan mesin cuci ini? cukup bersih pakaian-pakaiannya juga tidak merusak serat-serat kain, terutama hijab yang tipis. Oke, Cukup baik. baik. Boleh diperlihatkan Bu mesin cucinya Bu? Oh iya, iya bisa. Oke, sudah cukup Bu. Terima kasih. Ya, Oke, mungkin itu aja Bu pertanyaan-pertanyaannya. oh iya, Terima kasih atas waktunya Bu. iya sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.